чедип-ле чадаң. Бичиимден тура-ла черле өскен-төрээн черимге дыка-ла ынак мен. Тывамның база бир чараш булуңу улуг оругга төрүттүнген, өскен черим ол. Ынчангаш улуг орук дугайында чамдыкта барын бодай-даа бээр мен. Амыдырал-чуртталгам аайы-биле дыка хөй чылдар иштинде ынаар өскен-төрээн черимге чорбаан-даа болзумза, ону сакты бээр мен. Ынчангаш эдээн дургаар чайлагларлыг Кызыл-Хаям, өскен черим Ооргону өскелерден онзаланып чуртталып кээр өзен-каъттыг арга-сынын өйлеп-өйлеп көрүксээштиң чеде бээр мен. Ак-Хем-Аскы дөңнүң кыры, аалывыс чайлаар чери, авам-ачам өөнүң орну артып калган көстүп чыдыр. Таңмаланган төгерикти таваар топтап көрүп ор мен. Ачам каккан өргеннери ол-ла хевээр туруп турлар. Аптараазы чыгган чүгү аңаа турган чүве болгай. Аңаа чааскаан олургаштың, ачам ырын сактып келдим. Кири бодум өлүп каар мен, күзел-чазаам мээне калыр. Чаңгыс бодум өлүп каар мен, чайлаам-кыштаам мээне калыр. Чок, ачам чурту ээн калбаан, акым-дуңмам, төрелдерим тоолдадай чараш черде доозазы чурттап чорлар. Бичиимден тура черле дыка хөй уруг-дарыглыг өг-бүлеге өскен кижи мен. Бистиң шуптувус чаңгыс ада-иеден төрүттүнген 13 кижи бис. 13 кижиниң тос дугаары төрүттүнген оглу мен. Боттарывыс черле бичиивистен тура-ла дыка-ла найыралдыг, бот-боттарывысты деткижип өзүп келген улус бис. Уруглары, улуглары бичиилерин база бистиң ада-иевиске өстүреринге дузалажып, бот-боттарывыс-ла дузалажып, мынчап өзүп келген улус бис. Чаш 13 кижиден, чаңгыс өг-бүледен чеди кижи башкы болган бис. Бичиимден тура-ла үнүп кээримге-ле, хураганнар кадарып, мени хураганнар кадарар сен дээр. Хүннүң-не хураганнар кадарып чоруур. А хураганнар кадаргаштың, шала хой өдекке кирип турар өйде, ам хойну саап эгелээр-ле болгай. Ам хойну саап турда, ам хойну саап төндүрүп турган боор дээштиң, хураганнарымны өдекче сууртап киириптер мен. Кадыр чүү-хойну, шоо-хойну эгелээр. Чамдыкта угбаларым: «Чо, эрте киирип келзе, хойну төндүр сагбаан бис-даа» дээр-ле болгай. Дыка хөглүг ынчаар чурттап чораан бис. Кижи бүрүзү өг-бүлеге, кижи бүрүзү тускай онза хүлээлгелиг боор чүве. Мен хураганнар кадарар, хүннүң-не хураганнар кадарар ындыг хүлээлгелиг турган мен. Бичиимден сактып кээримге-ле. Оон менден улуг акым чылгы кадарар, чылгызын унчалаар. Угбаларым тузу черле кижи бүрүзү хүлээлгелиг, даалгалыг, угбаларымдан хой-даа кадарар, мал-маган саар, ылаңгыя идик-хеп даараар, тыва алгы тоннардан, тоннар-даа даараар черле өг-бүлениң ам ажыл-агыйы хөй-ле болгай. Угбаларым кидистер-даа салып, олар кидистерден өг-бүлениң херекселдерин-даа даарап турарлар. Черле ажыл чок кижи турбас. Бистиң ада-иевис кижи бүрүзүн черле ажылга дыка-ла өөредип каан деп чүвени ам бодум улгадып келгештиң-даа сактып чоруур мен. Бистиң ававыс-даа үргүлчү-ле ажылдап-ла орарын көөр мен. Кончуг тыва идик-хептерни даараарының мастери кижи. Аъш-чем кылып турза дээрге, шуут дыка-ла магалыг. Ол ам кандыг аъш-чем кылбас дээр боор ону. Ону эжегей, куруктан эгелээштиң, ам далган-тарааның янзы-бүрү хевирлерин суг. Ам биске дыка-ла уруг-дарыы дээштиң сагыш чораан улус дийин мээң ачам, авам. Мен бичиимден тура-ла дыка улуг угбам Амынай деп кижи, ол кырган-адазындан дыка хөй тоолдарны, тывызыктарны, үлегер чугааларны шуптузун оон дыңнап өөренип аар. А оон аалывыска чедип кээрге-ле, мен угбамдан «Тоолдап берем, угбай» деп дилээр мен. Угбам дыка тоолдап билир. «Боктуг-Эреш Борашелей» деп тоолду угбамдан бир дугаарында бичиимде дыңнап алгаш, ону үргүлчү сактып чоруур мен. Башкылап чорааштың, мен ол тоолду өөреникчилеримге бодум тоолдап берип турган кижи. Ам бичиивисте ойнаар бис. Ынчан бис чалыы улуг уругларывыс, оолдар, кууйлу деп оюн ойнап турган бис. Ол таптыг-ла ам бодап орарымга, орус улустуң оюну хевирлиг, кулит деп сөстен укталган хевирлиг. Ынчангаш бис ону кууйлу деп, кууйлулап ойнаар бис. Ам кууйлулап ойнааштың, шала уттурупкан-турупкан кижи бичии хомудай бээр хире боорга, ол дораан соксап кааштың, ол кижини бичии аргалап эгелээр бис. Дыка-ла оюн-тоглаа кылырда, бистиң ачавыс черле харын музыкага ынак кижи боор ийин, ооң ырлаары кончуг кижи чүве. Ынчангаштың биске дошпулуур садып эккеп берген. Аңаа мен бичиимде школага кирбээн-даа безин дошпулуурга ойнап өөренип алган мен. Авам чамдыкта эш-өөр келгештиң ырлажы бээрге, мен ол улустуң тыва ырларны дошпулуурга үдеп берип турган мен бичиимден, школага кирбээнимде-ле. Черле бистиң өг-бүлевистен уруг-дарыг кончуг сонуургалдыг, бүгү-ле оюн-сеткүүлге, янзы-бүрү оюннарга дыка ынак бис. Бичиивистен эгелээштиң чамдыкта, ылаңгыя Шагаа үезинде суг дээрге, бис тыва оюннарны шуптувус ойнаар бис. Чаныкта, кожавыста аалдардан бистиң аалывыска аныяктар чыглып кээп, оларның-биле кады тыва оюннарны хөлчок ойнаар болза бис. Ылаңгыя тевек дээринге суг дээрге хөлчок ынак улус бис. Эш-өөрүвүс-биле хөлчок тевектеп ойнап-даа турар бис. Аалывыска аалчылар келген. Аалчылар кээрге, демги угбам, артып калган угбам дүрген-не көк таалымба-биле меңээ чүвүр хөйлең даарааштың, артып калган доруг аъдын эзиртээш, мени олуртуп алгаш, тээлиге эккеп каапкан. Тээлиге эккелгештиң: «Угбаң бо башкы сургуулун доозупкан, маңаа башкылап ажылдаар, угбаң-биле кады чурттаар сен, сен маңаа өөренир сен» дээштиң, каапкаш чорупкан. А келген аалчылар дээрге угбамны айтырып келген бистиң кудаларывыс болган. Харын угбам ол-ла чылын харын өгленип, баштанып алган. Ынчалдыр өөренип эгелээним ол-дур, бичиимден ырап. От өөренип турумда, угбам ынчан ам чаалап 17 харлыг, арай араптаан 17 харлыг турган. 17 харлыг Кызылдың каттышкан школазынга башкы сургуулун доозупкан. Ынчангаштың башкылап эккеп каарга, орта элээн Тээли школазының интернадының дазылгазының бичии өрээлинге, шала кырынга кудус чадып алгаш, ийи хойгаржып өөренип, хойгаржып чурттап турдувуста, 2-3 хонгаш өөредилге эгелээр деп турда, угбамны сөс школазында башкы шуут чок, аңаа ажылдаар сен дээн. Оон угбам ачамның шуугайдан кылып берген хааржаанга идик-хевин, аяк-савазын ынаар суп алгаштың, чадаг базыпкан, сөс школазынга башкылаар дээш. Суй биле Тээли аразы бир 18-20 хире километр чер. Угбамны ол чиик суурнуң кыдыынга чедир үдеп кааш, угбам ажытталып, чорткуже чедир аңаа чер шийип олурган мен. Угбам мени бажымдан чыттап кааш: «Кызып өөренир сен, акың сугнуң өө удавас көжүп кээр, аңаа туруп аар сен, амдыызында Токпак-Хува сугга туруп аар сен, чагып каан мен» дээштиң, чагып-чагып, угбам чоруптарга, шала хөңнүм чогу кончуг, угбамны ынчалдыр бир дугаар башкылап, сөс школазынга башкылап чоруткан угбамны шак ынчалдыр үдеп каан мен. 8 харлыг турган мен. Оон Тээлиге чедип келгештиң, черле чаныксаарым хөлчок. Ам чадаг чаныпкан мен. А ол Хемчиктиң суун канчап кежип алганымны билбес-тир турган мен. А ында улуг оорның Кызыл-Даг суун үстүү талазындан орук чок черден кешкеш, идик-хевимни шуптузун уштуп алгаш, мынча көдүрүп алгаштың, борта чедир сүзүп чорааштың, ол чарыкка баргаш кеттинип алган мен. Оон чадаг аалымга Күзүн аалымга чедип кээримге, ачам өөнде, дөрде шоот арны-бажы дүктелип калган, алгы эттеп орар. Бо талазында кыдыында бир угбам тараа соктап тур. Оон улуг угбам ында чок, өгде чок, хой кадара берген деп. А орта өөренмес кижи мен дээштиң, хой кадарып, ынчан ам 8 харлыг мен, хой кадарып. Оон хой кадарып чоруурумга, коданнарның, ак коданнарның ындыг оруктарлыг боор чор. Көрүп оргаштың, оон ачамның боодун ап алгаштың, кедеп олурар, кедеп олургаш, боом доолус кедеп олурарымга, ол оруу-биле кедип кээрге, ол коданны адып аар. Оон эккеп кээримге, ачам: «О, оглум-даа амыражып, бисти азыраар апарган-дыр бо» деп мактап каар. Өөренмээн мен, бир ылдың өөренмээн мен. Ооң соонда Кызыл-Мажалыкка өөренип турган акым келгештиң, мени ап алгаштың, январь айының каникул сөөлүнде аппарыпкаш, Тели школазынга аппарып, ийи дугаар класска олуртуп калды. Ол башкы меңээ бир бодалга берип кагды. Мен ам хынаары ол ыйнаан. Бодалга берип каарга, бичии болгаштың бодап кааптым. О, өөренип болур кижи-дир бо дээштиң, классынга олуртуп алды. Алды дугаар класска өөренип турумда, орус башкылар келген. Дыка хөй орус башкылар келген. Ол башкылар бисти дыка-ла кызып өөредип турганнар ийин. Орус ырлар-даа өөредип турар. «Чолбар-бей» деп ыры-даа өөреткен. «Чолбар-бей» деп-ле ырлай турар бис. Сөөлүнде билиримге, «Шолбар-бей и тревога» деп чүвени бис «Чолбар-бей» деп ырлай турар. Оон «Басадуйда» деп ыры база өөренген бис. «Басадуйда, Басадуйда» деп ырлай турар бис. А оказывается, «в саду ли, в огороде» деп чүвени «Басадуйда» деп ырлай турар. Анаа чоорту ынчаар өөренип, очулдурукчулуг өөренип турган бис. Орус башкыларга, мен алды дугаарга турумда, бир очулдурукчу башкывыс чок, келбейн баарга, математика башкызы, мен бир дугаар партада олурар, математика башкызы мээң-биле кады, мен ам ынчан алды дугаар класска 13 харлыг кижи, а мээң-биле кады ол үениң байдалы-биле мээң-биле кады 18-20 харлыг өөреникчилер, алды дугаарлыг өөренип турган мен. Мээң эш-өөрүм Танак Окчаа дээр оол бар чүве, төнек чүве. Бир очулдурукчу башкывыс келбейн баарга, математика башкызы: «Ну-ка, расскажи, Окчаа, формулу сокращённого умножения квадратных сумм двух чисел» деп ынча диди-ле. Мен харын, мен бичии билип турар апарган мен. А демги ону төнек кижиң дээрге улуг, 18-19 харлыг берген улуг кижиң туруп келгештиң, ону эмдик молдурганы мунуп алгаш, кудуруун долгаптарганы хирт дээр деп. Оон ол башкы мени как дээрге, ынчап каар мен. А мен ам ынчап каар болзумза, демгейден коргар мен. Чүге дээрге часпарда мени көргеш, кулактап каап-тыр. Ынчалдыр-даа хөктүг өөренип турдувус ийин. Чаа чылда дыка солун. Ынчан харын не чүгээр, ынчан соогурей келир деп-ле. Ол соогурей деп чүү кижи барган деп, ам бир дугаар, ийи дугаарга тургаштың безин билбес мен аа, соогурей деп. Оон соогурей келир дээрге, ол хөөкүй ынчаар ындыг соок донуп чораан кижини ынчап бодап орар мен. Оон соогурей кээрге, кола сонуургаан чүвевис дээр. Оюн ойнадып турар. Харжыгаш деп бичии уруг чедип алган. Ол андыкка-ла солун улус-тур бо, соогурей деп анаар адап каан. Номчул башкы-ла чоржукту. Кеттинип алган. Харжыгаш деп кижи база үстүкү класста өөренип турар бичии уруг-ла чоржук деп. Ынчан мына танып орар бис. Дыка солун ындыг оюннар ойнадып турар бисти. Оон туттунчуп алгаш, шивини долгандыр ынчаар ырлажып турар бис. Мен бир шүлүк доктаадып алгаштың, аңаа чугааладым. Көрүнчүкке арның көргеш, сарбашкын-даа, чүдек-оожум, адыңны кээп тырта каапкан. Көрүп көрем, күжүр кудам, чүү деп мындыг арын боор бо, көзү-сүнчээн бырыжаңнаан элдеппейлиин. Арны маңаа хензиг-даа бол дөмей болза, муңгарааштың өлү бээр мен, алды-беш-даа мугур-дагыр өөрүм барын миннип ор мен, оларымны мен салаа базып санап боор мен. Оларыңны салаа базып санаар дивейн, оода бодуң билинзиңзе деп, адыг ирей чагаан-дузу чарбашкынга анаа-ла хей куруг болган деп. Бо шүлүк доктаадып алгаштың, ону чугаалаарымга, меңээ дыка хөй конфет берген. Ону дыка сактып орар мен. Өөренип тургаш, чырт аңаа дазылгага интернатка чурттап тургаш, чурттап турган эш-өөрүм Молдурга, Салчак Молдурга, сөөлүнде бир улуг шүлүкчү болган. Ам чогап барган мен. Ооң-биле орнувус кожа, кады удуп турар. Өөренирде чаңгыс партада олурар бис ийин. Математика кичээлинде хыналда ажыл бээрге, мен дүрген-не бодап каапкаш, эжимниң вариантын база бодап бээр мен. А ол кижи ол математикага шоолуг эвес. Математика кичээлинде шүлүк бижип орар. Ынчангаш математика башкызы соңгаартан чаа келген Кислугина Зоя Васильевна деп кижи. дыка-ла эки математика өөредиривис. Кислугина Зоя Васильевна. А ол база билир болгаш, меңээ 5 салгаш, молдургага 2 салыпкан. 18 дугаарга демги кижим катап олурган. Катап олурган, а математика өөренмес дээштиң, педучилищеге өөрени берген. Педучилищеге дооскаштың, оон башкылап чорду. Школаны 55 чылда доозупкаш. Ынчан школа доозупкан улусту бистерни бодунуң күзели-биле институтка анаа чорудуп турган чүве. Вступительный экзамен деп чок, баргаштың аңаа өөренип сен дээр. Аңаа школа доозупканывыста, бисти өөредир черлер үлеп берип, комиссия келген. Мен аңаа озалдап калган болган мен. Оон кирип кээримге, оолдар шуптузу-ла ап алган, өөренип турду. Оон сонуургалың чүл деп менден айтырып-даа турган чүве. Мен кинолардан чамдыкта көрүп алгаш, номнар, номчуп турган номнарын көрүп алгаштың, геолог болуксаан мен. Комиссияга чедип кээримге, кайнаар, кым болуксаар сен, кайнаар өөренир сен ам деп. Геолог болуксаар мен, Москваның геологический институтче мени киирип көрүңер дээримге, биске берген ийи местону сээң эштериң Аракчаа Седип-оол, Сарбай Якуп ап алдылар ол ам. Сен эмчи институдунга өөренип ал, анда местолар ам-даа хөй. Иркутск, Красноярск хоорайларда-даа место бар деп. Ону мен, ийе, хандан мен дыка коргар кижи мен. Эмчи институдунга барбас мен деп. Ам канчаар сен деп. Ажылдаар мен. Я, оон чыгыс шынап-ла ажылдаар-дыр, оода ам башкылап ажылдаар мен. Чүге дээрге менден улуглар шупту башкылар, угбам база башкы, аңаа Кызылга ийи дугаар школага башкылай берген. Угбам бажыңга келгештиң, угбамның өөреникчилериниң кыдырааштарын шуптузун мен хынап берип тур. Ам ынчаар ам башкылап болур кижи-дир мен деп, ынчан облоно турган, область комитединиң даргазы Болдур-оол даргага чеде бээримге, ха, хии, мындыг кижи өөреникчилер сенден богура алыр, сен мындыг кижи-дир. Башкылаксаар болзуңза, бистиң Кызылда институтка кирип ал деп. Мени хүлээп албады, литфакка кирип алдым. Мени экзамен дужаар сен деп. Экзамен дужаар дээрге, тыва литературага Салзыңмаа башкы мени Салчак Тооканың «Араттың сөзү» деп номунда аваның овур-хевири деп ындыг чогаады бижи деп. Чогаады бижээримге, меңээ 5 салган. Ам чүнү дужаар мен дээримге, ап болган, ажырбас, күзүн четкеш, өөренип эгелээр сен. Первый школазынга 9 чыл башкыладым. 9 чыл директорладым. Аңаа директорлап турумда, институт дооскан ийи башкы келген. Кыс уруглар, хүлээп алдым. Аңгы бажың. Оон соонда база бир эки класс башкызы келди. Келзе-даа, педучилищезин доозуп алган, кады служить эдип турган эжим болду. Оон ону демги ийи кыс башкыларның өрээлдерин ынчаар аңгылап кааштың, бо бир өрээл черинге демги башкыны чурттадып каан. Чаа, олар үжелээн аңгы чурттап турдулар. Оон демги башкылар аны бисти мырыңай удуртуп барды башкы, бо Тожу чурттуг, оон бис хорадааш, Тожу чурттуг кижи курут чигеш, бетинге эзиреп каар болбас бе дээривиске, дыка хорадаар чорду башкы-даа. Ийе. Оон ол башкылар амыдырал-чуртталгазын тып, өгленип-баштанып алдылар. Аңаа куда-кадазын-даа эрттирип турдувус. Оон мени Эрбек школазындан Тураның ийи дугаар школазынга директорлээр дээштиң анаа шилчидипкен. Башкыларның улуг хурал болган. Президиум столунга Тока дарганың чанынга олурган. Оон мени выступать дээр, выступать-таан мен. Ынчан ол Туран школазының директору турган мен. Ынчан кабинетный система деп чүве безин ана чугаада безин чок турган үе чүве. Оон мен ол бистиң школавыска кабинетный система-биле өөредир деп мындыг бодалдыг кижи мен, ону күүседиринге акша-төгери четишпес боор чүве-дир дээримге, ора Тока дарга оон часпарлай бергенде, мен президиум столунга турган сес, чемгерер чүве турган часпар үезинде. Мени эдертип алгаштың, буфединге чедире бергеш, оон ында мен суп аңгы салып каан. Оон таваактарындан чагаш, Тока дарга меңээ куткаш, боду куткаш, чыва, мен човаарым дээрге өлчеп, оон чёрный икраны ынчаар кылгаш, меңээ тутсуп бээрге дегени шуут дыка, дыка бергедеп арай деп чүге мен. Чон шоолуг-даа сүртеведим даргамның, чүге дээрге ооң мурнунда ооң оолдары-биле ойнап өскен мен. Мен Туранга директорлап турумда, Тока дарга келгештиң, чаа-ла телевидение үези ажыдыпкан. Ам Туранда ол связь чок телевидениениң. Билюгин дээр кижини Тывадан ССРЭ-ниң Дээди Совединче депутат кылдыр депшидип турган ол Билюгин дээр эртемден кижини Тока дарга ол Билюгин деп кижиден чүве туранга телевидение тургузар дээштиң, ындыг антенна хамык чүве кылып бер дээн эгелде кылдырга, ол кижи антенна хамык чүве чорудуптарга, Тока дарга келгеш, райком партияга келгеш, ол райком партияның бажыңынга антенна кылып турда, Тока дарга. Райком, партия райкомунуң ол уруглары шай хайындыргаштың даргага бээрге, дарга ам-даа ижипкеш: «Фу, ат-седии дег чүве хайындырып каан-дыр силер» — дээштиң. «Коля, иди сюда, свари чай» — дээр. Чолаачы өөренмээн чүве-дир. Райком партияның оградазынга дораан одаг салгаш, хайындыргаш: «Но, шай деп чүве мындыг боор чүве» — дээр. «Эки, шай хайындырып өөренип алыңар» — диди. Ажылдай бергенимде, 78 чылда Сукпак школазынга директорлай бердим. И кажан Сукпак школазынга хөөкүйлер двухквартирный үш бажыңга өөренип турар. Мына 8 чыл школазы чанында харын бага бадыр ону шыырак организация, «Тувинводстрой» деп шыырак организация турган. Ол организация үш двухквартирный бажыңны кожуп тургаштың, школа кылдыр тудуп берген. Аңаа харын үстүңгү класстарывыс өөренип, бир үш черде эки класстарывыс двухквартирный бажыңнарга өөренип. Чам ка берге. Совхоз, Сукпак совхозу кончуг билдингир миллионер совхоз турган. Ооң директору Юртаев Григорий Степанович, дайын киржикчизи кижи бар. Чаа, бир чыл, чаа, элээн ажылдап чордум. Бир чыл эрткенде, мени харын, мен ам өөренип көрүп турганым ол, мен кандыг ажылдаар эвес деп. Оон харын боду келдиртип келгеш: «Давай, школу будем строить» деп. Боду садикти туттурган, клубту база туттурган, школага, ам школазын туттурар деп. Ындыг болза, сайыттар сөөлүнге бараал деп. Ну, поехали в Совет Министров. Чаа, майнага олуртуп алгаштың, элээн чорупкан бис. Баарывыска, соок үеде Сукпакка школа туттарында планда киирбээн, акша-төгерик чок диди. Юртаев дарга шупту акша-төгерик, шуптузун совхоз хүлээнип ап тур диди. Ынчаарда, ындыг болза, проектно-сметная документацияны тургузуп келиңер диди. Ам школаның турар черин барып көрээли деп. Юртаев дарга элээн баргаш, Юртаев дарга клубтан ырак эвес черге аңаа-маңаа тудар деп. Оон чаа турувуста, долгандыр-ла ынаар херимнеп эгеледилер. А строительдери дээрге херектеннер болган. Дөрт ажыында ында шагдаалар турар. Бедик херимниг. Ам херектеннер тудуп эгеледи школаны. Ынчалдыр школага туттуруп алдым. 78 чылда, 80 дугаар, 80 чылда бир дугаар выпуска болду. Ынчан ол эвес, сес хире кижи доосту, он дугаарында. 30 чыл директорлааштың, школа болгаш, Чок, үнүп-даа шыдаваан мен. Заместитель директора артып калгаш, тыва дылым башкылап, ынчалдыр ажылдап, 2018 чыл ажылдадым. 60 чыл ажылдадым. 60 чыл башкыладым. 60 чыл башкылааштың, даже чеже миллион акы тырттырыптар хына, мени ачы-карак согураарга. Школага самый главный дээрге башкы. Башкы кижи. Башкы кижи болурда, бодунуң эртеминге кончуг шынап. Бир-ле дугаарында башкы кижи өөреникчи бүрүзүнге ынак болур. Ол бичии кижиге ынак эвес башкы болза, ол башкы эвес-тир. Кол-ла чүве башкының кол билир өөреникчиге ынак болгаш, ону ынчан өөредир деп. Ол директор кижи ону кончуг эки билир ужурлуг. Оон башкы кижиниң ажылынче ханылап кирип, ооң амыдырал-чуртталгазындан эгелээр. А бо башкым кандыг чурттап орар, кайда чурттап орар, бажыңы кандыгыл, аъш-чеми кандыгыл дээштиң. Ынаар колдуу сагыш салыр турган мен. 90 чылдарда Тестерет буурап дүшкенде, Сукпак совхозу база буурап дүжүп калган. Школаның башкыларының шалың-шулуң-даа үнмес-тир. А мен Кызылдың далгам өдүрер черинге мээң эжим Чечек-оол ону директорлап турган чүве. Мен ооң-биле дугуржуп чугаалажып алгаштың, оон далганы шоодай-шоодай-биле ап алгаштың, башкыларымга чедирип берип турдум. Амгы үеде башкыларның сонуургалы өскерли берген. Чүге дээрге ол чуртталга ынчаар негеп келген ол. Чуртталга акша-төгериктиг бол деп негеп келген ол. Башкы кижи чүгле ол акша-төгерик деп шилчий берген ол. Ам бир мээң ол директорлап турган үемде эртем-билиг бээйн деп кызып турган башкы болза, ам эртем-билиг өөреникчиге бээри эвес, а акша-төгерик меңээ турзун деп ынаар шилчий берген үе-дир. Чүгле Сукпактың эвес, а бүгү школаларда ындыг байдал бар деп чүвени мен билип көрүп келдим. Ам харын мени чүгээртип орар хевирлиг. Чуртталга чүгээртип орар хевирлиг. Ам харын ынча-мыры черлерде, школаларда кончуг шыырак ажылдап турар башкылар-даа, школа директорлары-даа бар чүве-дир. Чудуг кара хирлиг чурту кандыг-даа бол, чурттап эрткен чылдарымны чектевес мен. Катап чуртта дээр болза, ол чурттап эрткен чылдарымны чурттаар мен. Чүге дээрге меңээ чонумнуң ажы-төлүн өөредир кижи дээрге-ле мээң аксы-кежии ол. Ынчангаштың база катап ол башкылап эртер мен. Чүге дээрге меңээ ол эң-не чоок, эң-не эргим. Ам ынчангаш мен амгы үеде школаның сайзыралынга арткан назынымда күжүмнү, билиимни, дуржулгамны төрээн Тывамның культуразының сайзыралынга, ылаңгыя өөредил системазының сайзыралынга харам чокка бээр мен.